Amiganan televidente, bonochi, bon bini. Nos ta kontentu pa bo ta ku nos den otro edishon di Konklushon. Ami ta Gonzalo Cuarez. Awe den Konklushon, televidente, Venezuela. Despues ku nos haña e elekshonnan pa Asamblea Venezolano ku a tuma lugá djadumingu e hasi nèt ocho dia. Ta un bon momento pa e programa aki ku ku frekuensia a para ketu di e situashon di nos bisiñanan na sur pa nos ampliamente analisá e resultado e dia di votashon i prinsipalmente loke por ta e konsekuensianan di e forma ku pueblo venezolano abrumadoramente a manda un no na PSUV, Partido Socialista Uní Venezuela, ku ta e partido ku defunto Hugo Chávez a lanta i ku a goberná, mi mester a rekuenta, dieseis, diesinku òf ta dieseis òf ta diesshete aña kaba di gobernashon. Naturalmente un resultado ku a trese huntu kuné un dimenshon diferente riba e totalidat venezolano. Pa nos analisá i interkambiá riba e resultado di e votashon aki, nos a invitá un persona ku naturalmente ta na promé lugá venezolano i konsekuentemente envolví ku loke ta sosodé na su pais. Nos tur sa kon venezolanonan en general ta añorá nan tera patria, no ta por nada, Venezuela ta un di e paisnan ku ménos imigrante, osea hendenan ku ta sali di nan pais bay biba afó. Últimamente esei a bin ta sosodé, pero debidamente debí na loke ta e akonteser polítiko, paso tradishonalmente nunka venezolanonan nunka no a forma un kolonia nutrí, manera ta e kaso ku hopi otro pais no di Amerika Latina so, di mundu realmente ku bo ta mira ta sosodé hopi bia. Pa nos por hasi análisis aki nos a invitá Luis Alfredo Limongi. Luis Alfredo Minongi ta eks presidente di Venex ku ta e asosiashon di ekspatriadonan venezolano. Aktualmente ta den e organisashon no komo presidente pero ku un wowo vigilante i un kurason ku naturalmente ta sigui e akonteser di nos bisiñanan. Kon nos aki na Kòrsou mester interpretá e resultado di elekshon i naturalmente ki perspektiva e ta duna nos? Ta un dje puntonan ku sigur nos ke papia riba dje awe. I e último aki pakiko e perspektivanan ta lógiko ku nos sa ku nos ta den nesesidat di haña apoyo di gobièrnu venezolano den kuadro di nos esfuerso pa renobá e refineria Isla ku nos tin aki i ku PDVSA ta operá. Awor naturalmente mester renob'é pa e bira posibel ku e por produsí muchu mas limpi kompará ku loke ta hasi aktualmente. Esei ta un kos ku delastru empleado, miembro di gerensha i persona vinkulá ku mundu petrolero ta konsiente di dje, meskos tambe e sindikatonan. Evidentemente esaki tin un kosto i espesialmente esei lo por ta naturalmente un algu ku nos indagá un tiki mas tantu i analisá kiko ta e berdadero posibilidatnan pa nos haña un solushon awor ku e situashon ta asina na Venezuela. Elekshon na Venezuela pues i su konsekuensianan ta nos tópiko awe den konklushon. Televidente e programa aki, meskos ku ta e kaso ku tur nos edishonnan, ta yegao pa fina kortesia di Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten. Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten pará firme tur momento sigurando ku nos desaroyonan finansiero, desaroyonan ekonómiko di pais ta óptimo. Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten. Ban sigui awor ku atenshon algun mensahe di interes. Momentáneamente mi ta bèk ku mi invitado Luis Alfredo Limongi pa komentá Venezuela awe despues di elekshon, seguidamente den konklushon. Gente bon bini un bia mas den konklushon. Awe un bia mas mi tin e honor i plaser pa ofresé mi invitado awa Aqua. E awa di mas puru, e awa di mas fini, no tin diskushon. E awa di mas práktiko den bo man. E awa ku Kòrsou ku e tene duru. No únikamente pasobra e ta fásil pa tene, pasobra e ta e awa mas kumbiniente tambe. Awa Aqua, representá pa Custers Trading. Awe nos invitá Luis Alfredo Limongi, eks presidente di Venex, aktual naturalmente siguiendo tur e desaroyonan polítiko di su pais. E Venezuela stimá. Señor Longi, danki, Limongi, danki pa aseptá mi invitashon. Bon biní den Konklushon. Masha, masha danki, Gonzalo. Mi por bisa ku e dia di elekshon, Data Analysis, ku ta un di e entidatnan mi ta kere mas konfiabel ku Venezuela tin den e sentido ei pa loke ta hasi enkuesta, etcetera, i tòg No e no ta tin sigur. Abo ta tabata konvensí ku mud, Mesa di Unidat Demokratiko, lo por a logra un viktoria di e tamaño aki? Bon, en bèrdat mi tabata optimista ku e resultado. Niun tiki hende tabata pensa ku gobièrnu tabata tin chèns di logra normalmente un mayoria. Mi tabata pensa ku oposishon tabata logra un tabata bai logra un mayoria simpel di 95% diputado, pero e resultado final a surpasá tur nos espektativanan. Por sierto, Vicente Leon, ku ta hamber grandi di data analysis, ta duna komo un di e argumentonan riba e forma ku e resultado di elekshon a resultá, e ta duna un serie di atributo, di argumento, i mi ta kere den nan bo tin ku buska asta un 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 kulminashon, no? Laga nos pasa den e lista. Klaro ku falta di alimento a hunga un ròl, falta di produktonan básiko, inflashon ku ta yegando den kare di 100% i delinkuensia. Bo ta kere den e òrdu ei ta loke a kontribuí na e resultado aki? Plus medisina. Bon, si, mi ta produkto básiko. Si, si, si. Pues insumonan tampoko no ta tin, òf no tin ainda tampoko, no? Si, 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 si. Sigur, sigur e e afektashon di e di e gobièrnu aki a yega te bolsillo di hende. Anto esei a a kousa un kambio hopi grandi riba e manera di pensa di hende. Plus e liderazgo ku nan tin, nan bisa si nos ta bai 3 aña pasá, nan tabata tin un lider ku hopi karisma manera Hugo Chávez, ku tabata bisa hende, ok, bo tin problema, pero e tabata duna un splikashon, un motivashon ku hende por a hopi biba hende kuné. Por si. Awor e liderazgo di nan no ta mesun kos di e liderazgo di Hugo Chávez. E direkshon ku nan tin awor ta mesun direkshon di Hugo Chávez, pero e entrada petrolero a baha hopi. Anto ora bo ta un gerente, si bo tin un entrada hopi fuerte, e problemanan ta bira menos visibel. Awor tur e problema di ekonomia venezolano a bira mas visibel i a yega te bolsillo di hende. Anto Pues e ta interesante. Aki rato lo mi ke hasié sigur ku bo pasó un bia mas Vicente Leon di Data Analysis ta kompará Hugo Chávez bisando ke tabata manera un portavion ke mendi un poderio pa duna direkshon na pais. Anto Nicolás Maduro e ta yam'é un submarino ku ta sink, e ta sink bai abou. Pero mi ta bini bèk un djis riba esei. Bo ta, ku tantu palabra, bo ta kere ku Chávez, klaro ku no ta asina, pero si e tabata na vida, e resultado lo tabata diferente? Por ta e resultado tabata un tiki menos, pero Pero ya pueblo venezolano a kansa di PSUV, to? Si. Den e sentido di e konsekuenshanan di e gobièrnu di PSUV último aña. Pero Gonzalo, nos no por splika un resultado asina papiando únikamente di e parti negativo di PSUV. Mesa di Unidat Demokrátiko a hasi un trabou tremendo durante e último añanan. Nos tin ku splika hende, e oposishon venezolano no ta un partido, no ta dos partido, ta 20 i piko di partido di distinto tamaño. Di tur plumahe tambe, no? Si, nan tur a komprondé ku nan mester aktua huntu pa kombatí kontra di un partido ku no tin un aktuashon demokrátiko normal, kontra un institushonnan, un institushonalidat ku no ta duna garantia di balanse. Anto, ora bo tin 20 partido, ku lidernan diferente, ku proyekto distinto, etc., ku nan ta bira di akuerdo, i e mensahe durante e último añanan ta pa e nesesidat di traha pareu, ku un liderazgo no úniko, no ku un hende pa dikta e rulnan, pero ku un direkshon kolektivo, kaminda bo ta bisa e direkshon ta asina. Despues di un diskushon grandi. E trabou di Mesa di Unidat Demokrátiko, huntu ku e pésimo resultado di e gobièrnu durante último aña, ta splika e resultado elektoral aktual. Bon, mi ta kere loke bo ta menshoná ta importante, pasobra esei mes tambe mi mes ta konsidera un fenómeno, ta e Mesa di Unidat Demokrátiko, ku manera bo a splika ta konsistí di kasi 20 partido i evidentemente di ideologianan asina diferente di otro. Mi por komprondé ku nan a haña tòg un forma di pensa pa sali for di e situashon aktual, pero ki ideologia nos lo pone awor aki pa e Mesa di Unidat? I mi ke bo referí, mi no tin su nòmber for e kabes, e sekretario general mi a komprondé ku a hasi un trabou Excelente, estupendo. Excelente. Sí. Sí, e sekretario general ku ta Chuo Torrealba. Chuo E ta un Torrealba. komunikador sosial. Aha. E tin mi no sa kuantu aña trahando ku un programa ku tabata antes na Globovisión i ta sali via di radio, via di Radio Caracas Radio, ku ta Radar de los Barrios. Su programa ta konsistí ku e ta bai tur bario di Venezuela, nos ta yama bario, ora bo tin un urbanisashon mas pober. Urbanisashon, sí. Su trabou tabata bai semper riba komunidat, barionan, buska liderazgo, papia di problema. Interkambiá ku i, nan. Sí, i semper lleva un mensahe ku e divishon polítiko no ta yuda hende, ku e divishon, ku e polarisashon no ta yuda hende. Nos tin ku traha huntu ora nos tin un problema. Esei ta e mensahe di Chuo Torrealba foi, mi ta kere, mi no sa kuantu aña tin ku e programa, pero a lo menos 10 aña. I el a aseptashon den Antímano, den Petare, den tur kaminda. Sí, e resultado elektoral, si bo ke midi e efekto di resultado elektoral, bo tin ku komprondé ku tin tres diputado ku ta indígena i tur tres ta di oposishon. Bo tin riba Caracas, bo tin barionan mas pober, riba tur nan oposishon a gana. No ta un Inklusive 23 di enero. 23 di enero, pero sentro di votashon kaminda Chávez tabata vota, einan nan a pèrdè. E estado kaminda Chávez a nase, ku ta Barinas, nan a Tambe pèrdè. Nan a pèrdè. Argenis Chávez tabata kandidato einan. Sí, anto bo tin ku Realisá. Bo tin ku realisá ku no ta un kos ku e hende riku a gana, klase media. No, no, no. Mayoria di hende pober a kambia su intenshon di voto. Tin dos eksplikashon. Un ta kastigo, kon por laga, bo tin un ehekutorio ku ta malu, pero mayoritariamente hende a vota pa un kambio di direkshon. Si bo ta papia di voto kastigo, bo ta pensa hende ku rabia, ku ta rabia, ku ta vota riba otro direkshon. E kastigo, mi ta kere a bai mas tantu riba voto nulo. E voto nulo a kai mas tantu riba estadonan chavista. Bo tin un promedio di 4.5 di voto Por siento nulo. Di voto nulo. Hopi toch? E ta hopi. I tin otro eksplikashon. Pero e lugánan kaminda e votashon di voto nulo a subi, riba e promedio, ta Estado Vargas, ku ta un estado nobo, ku nan a traha. Sí, ta na Caraballeda, Macuto. Semper nan a gana, einan. Promedio Vargas nan a semper, pèrdè. Korekto. Pero e porsentahe di voto nulo einan ta mas haltu. Barinas, Cojedes, Amazonas, tin tur estado chavista, e votashon di voto nulo a subi. Esei ta un reakshon. Mi no ta konfia di oposishon, Pero mi no ta bai vota, pero mi mi no no ta ta bai vota duna pa, e voto. Pa eso, korekto. Esei ta un protesta. Pero eksplikashon di tur e resultado, bo no por bisa ku tur ta kastigo. Bo tin dos oferta i hende a disidí pa un di nan. Klaro, awor, hasiendo esei mes algun dje komentarionan ku bo ta tende, ta ku hopi hende ku a haña kas, m'a komprondé ku hasta elektrodoméstiko, Nicolás Maduro tabata parti net promé ku elekshon, tableta, komputador, ke men, un ta kos pa bo hasi pa bo haña voto, pero apesar di esei, nan a vota kontra dje tòg mi ta kere. Ku tur e regalonan ku tabata duna, e aguinaldonan ku ta ka sali trempan ei. Madures, madures. Paso, ban bisa, mi tambe semper ta gusta di papia ku ehèmpel. Si mi yu ta haña tur su bida, un kas di mi, un ban bisa tur elektrodoméstiko di mi, etc. Pero e no tin un edukashon, e no tin un trabou, e no tin un manera di bida independiente, kon por laga mi ta popular, pero mi no ta trahando p'e. E no tin independensia, no tin futuro si mi no tin. E gobièrnu venezolano durante e último añanan semper a purba di hasi e hende dependiente. Ban bisa, e kas ku nan ta duna otro, no tin, no, no, no ta, nan no tin e papel, kaminda nan ta bisa ku nan ta propietario. I esei ta un di e kos ku oposishon mester kambia. Si e gobièrnu a duna hende sierto kas, ku no ta riba su nòmber, sino ku bo ta einan pa pèrmit di gobièrnu, nan mester bira propietario, pa no tin dependensha di niun hende. Anto esei ta lokual semper nos ta yama klientelismo polítiko. Bo no ta duna hende oportunidat di bai dilanti, sino bo ta duna nan e kos pa nan bira dependiente Sí, di de bo. facto nan por kita e kasnan bèk anto. No, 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 no. Pero e, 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 e propuesta di Mesa di Unidat Demokrátiko ta di duna nan e papel, kaminda nan ta bisa Di ku ta di bo, propiedat, e e título. propiedat, e título di propiedat. Pasobra no hay título den e kaso aki. No. Anto mi ke men esei mes lo tabata un manera, paso segun bo komprendé na Venezuela ta prohibí pa bo saka potrèt di bo votashon, to? Sí, e ta prohibí. Bo no por a, paso ta un dje formulanan mi sa ku PSV la aplik'é, pero hopi djendenan kaña kas pa nan eksigí di nan e komprobante ku nan a vota bon, òf ku nan a vota pa nan. Na akinan tambe nos tin e diskushon riba sakamentu di potrèt, pasobra tin partido ta primintí kos, anto evidentemente bo mester tin e prueba. Pero Gonzalo, e un di e kosnan ku tabata riba mente di hende den pasado tabata ku gobierno sa kual ta bo voto. Anto empleadonan públiko tabata tin miedu di vota kontra di gobierno, pasobra si gobierno sa ku mi no a vota pa nan, mi por pèrdè mi trabou. Ora e kos a kuminsá bira públiko ku e hefenan di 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 ban bisa di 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 ministerionan a kuminsá hasi preshon pa hende por tuma mester tuma potrèt di su boto, e ta un mensahe, mi no sa pa ken bo ta bai bota, anto tuma un potrèt pa mi. Anto e hende ta realisá, ok, nan no por sa kual direkshon mi ta bai tuma. Claro, claro. Anto e hende a bota ku mas balor awor. Aha. Pero e ora ei nos por ekskluí ku tabata tin e práktika anto evidentemente di haña un manera pa eksigí di esnan ku a vota ku a haña sierto kosnan serka estado, pasobra estado a parti kos, ku nan berdaderamente a vota pa pa PSV. Esei no ta tin, no no ta den diskushon awor aki. Sí, sí. Si hendenan a vota sí òf no, mi ta kere ku nan por hasi nada kuné. No, e tòg nos a skucha hopi denunsia di hende ku ta risibiendo preshon den su trabou. Pero mi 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 ta pensa ku ta mas relashoná ku e e komportashon di hende despues di elekshon. Hende ku nan sa ku a bai selebrá, hende ku nan nan ta hasi públiko su boto, ku ta entusiasta, ta kuminsando haña e e amenasa di pèrdè su trabou, etcétera. Lokual no ta bon di niun banda. No, klaro, pasobra fe ora bo ta respetá demokrasia. Demokrasia, Mi ke men, ami mes a sinti un tiki falta di un felisitashon di parti di PSV, di Nicolas Maduro, sigur por ta di Diosdado Cabello tambe, na e mesa di unidad felicita nan cu e victoria cu nan obtene, pasobra ta un victoria eclatante cos si ta ta. Popolaga, pero nan tin un problema hopi grandi awor, cu tabata e problema di semper den oposicion despues di un eleccion, normalmente ta bin ora bo perde un eleccion bo tin un reaccion di bo hende. Den tur den tur dos banda bo tin hende ku ta mas e ban bisa e demokratiko i tin semper un tipo di hende ku ta resistí e demokrasia. Eksakto. E den e parti di chavismo nan tin un e seguidornan ku ta mas duru, ku ta mas pa bai sosialismo pa i tin un porsentahe mas grandi di hende ku ta pensa ok e kos ta un tiki ménos demokratiko pero tòg e ta nan ta pensa den pueblo etcetera. E discurso actual cu nan tin, e reaccion cu nan tin ta pa su ciudad, pa su votantenan mas radical. Dicon? Paso e votantenan mas radical ta haciendo hopi presion pa renova e poder den PSUV y hasta pa pidi Nicolas Maduro, Diosdado Cabello, pa nan baha. Si, e ta un presion natural. Loke ta normal tambe ora bo sufri Un derota electoral bo tin cu saca e conclusion, to? Sí, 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 sí. Bo tin cu a lo menos haci un cambio di direccion. Of a lo menos mustra amplitud, yama hende pa un discusion habri. Nan a haci un un congreso pa nan discuti cos. Di nan partido, sí. Caminda nan analisa. Awor mi ke referi na loke to hama spera y no a sosode ainda, ta cu Lela invita e mesa di unidad tambe pa intercambio. Mi tin cu cumpli prome cu algun mensahe. Televidente, nos ta analisando resultado di elekshon na Venezuela ku a kaba di tuma lugá. Ban pa algun mensahe di interes, nos ta sigui seguidamente ku mas den Konklushon. Amistad berdadero. Ok televidente, nos ta bek den nos edishon di Konklushon di awe. Ta ora pa mi kòrda bo pa bo seguronan. Bo ke nan naturalmente ku un bon bista riba e totalidat di bo seguro. Konsolidashon di seguro no siempre kos ei. Anto ta loke ku Guardian ta rekomendá bo di hasi. Pasobra Guardian ke, manera e lema ta bisa, Live easy, biba bo trankil ku bo seguronan na Guardian. I InselAir, wow, estu aña InselAir tin tras di lomba i ya kaba planifikando ke aña ku ta bini. InselAir ta bai establesé rèkòrtnan nobo di transportá pasahero. Mas pasahero transportá via InselAir ku tin pasahero ta bin Kòrsou. Kon bo ta haña e ambishon ei? Na su lugá di InselAir, Reaching Higher. Awe, Luis Alfredo Limongi, ku ta eks presidente di VENEX, e asosiashon di ekspatriadonan venezolano, Aktualmente na Kòrsou, trahando aki na Kòrsou komo yu di Kòrsou pero venezolano naturalmente di nasementu i siguiendo djaseka e totalidat dje dia di elekshon. Señor Limonchi, un kos ku a yama mi atenshon ta di presidente Maduro mes no a duna indikashon ku e ta kla pa konviví ku e asamblea awor aki ku ta e asamblea di Mesa di Unidat Demokratiko i al kontrali ta papiando di un tipo di enemistad ke tu bai ku e Mesa di Unidad. Un ta yuda e pais un actitud asina? No ta yuda. Pero nos tin ku komprondé tòg ku e diskurso no ta, e ta, nan tin un problema hopi serio interno i nan tin un diskurso ku ta dirigí pa Pa nan hendenan. Pa nan Pa hende. e radikalnan. Sí. Dianan aki nos tin hopi rumor di distinto nivel di kos ku por ta mayoria di nan por ta bèrdat, por ta no, pero nos tin ku hasi focus riba e kos ku ta e prinsipal. Kua ta kua ta e rumornan, pasobra mi ta interesá den esei, e rumornan mas profundo òf mas grave ku bo ta tendiendo di dje? Bon, durante e nochi di elekshon e hopi periodista ku hopi kredibilidat Mane Nelson Bocaranda, etcetera, nan a relata, si, nan a relata e un conversacionnan entre Diosdado Cabello, Nicolas Maduro cu Vladimir Padrino Lopez, cu ta e minister di defensa. Nan tabata tin e resultado caba di tur e votacion. Basta rato, pasobra ta electronico Venezuela a vota, ke mende bo calculo ta cu pa nuebe or tur cos tabata conoci, Con polaga. Nan no a duna niun resultado e momento ei ainda, mi ke men niun promé indikashon. No, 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 no. Anto e hopi rumor ta papia di reunion entre nan, un posibilidat di hasi un kambio den e resultado. Den e resultado? Na nan favor? Si, esei ta rumor, Gonzalo. E ta te rumor. Si. Pa no rekonosé E manera ku pueblo a vota. Gonzalo, mi tin ku insistí ku ta kos ku ta rumor. Rumor, ok. Mi ta kasi sigur ku a bai asina, pero no ta informashon. No tin e konfirmá, ok. No tin konfirmashon, pero hopi periodista serio ta bisa esei. Anto e Padrino Lopez, ku ta e minister di Defensa, a para duro riba su posishon ku e no ta bai aseptá un resultado ku no ta lokual hende a bisa. E informashon ta bisa tambe ku e mes a haña preshon di hende di militarnan di abou. Pasobra militar di abou tabata den sentro di botashon, tabata wak e situashon. Ta mira e derota ta bin. Nan a bisa su opinion, nos no por aseptá un desishon distinto di lokual nos ta mira riba tur kaminda. Mi no sa si ta korekto òf no, pero e tenshon di e minister di defensa ku Diosdado Maduro ku e Cabello ta fuerte. E prome informashon tabata ku nan ta bai of un di dos e e ta bai sali, si e ta sali nos sa ku e preshon tabata real of e e preshon di e ta bai hasi kambio riba gobierno di algun Por manera. ehèmpel retirá E minister di defensa. Sí, bon. E kiko a sosodé? 24 ora mas tarde, e, e presidente, e Nicolás Maduro a hasi un anunsio ku e ta bai kambia tur e ministernan di a pidi renunsia di tur su gabinete. Tur su gabinete ta inkluí minister di defensa. Awor e ta bai hasi sierto kambio i ta por ta un manera elegante di kita su minister di defensa. E rumornan ta atrobe e rumor ta indiká ku e próksimo minister di defensa por ta e Diosdado Cabello mes òf e por bira vise presidente. Awor tin algu ku tambe ta un ròl ku posiblemente den PSV nan por tuma algun desishon pa provoká e Mesa di Unidat Demokrátiko ku tin e poder di supstituí un minister. E no por asigná un minister, pero e por bisa un minister si bai kaso. Sí, nos tin ku papia un tiki di kual ta e funshon prinsipal di un parlamento manera venezolano. Pasobra e régimen venezolano ta un régimen presidensial, no ta mesun kos ku esun di Kòrsou. Nos tin ku ban papia un tiki di e funshon. Aki no ta un koalishon parlamentario, no, ta un No. Un régimen presidensial. Sí. Anto, den e Asamblea di Venezuela bo por aprobá lei kon por laga. Bo por interpelá, hasi un interpelashon di minister, di, di, di presidente di organismonan estatal, manera presidente di Banko Sentral, di PDVSA, di polisianan, etcetera. Bo por hasi investigashon i bo por kambia e outoridat di e otro podernan, manera Tribunal Supremo di Hustisia, manera mane e CNE, e organismo electoral. Electoral tambe bo por cambia. Durante e ultimo diescinco aña nos no ta mira e rendicion di cuenta di ministernan den Asamblea Nacional. Si un nos tin un resultado economico manera esun ta hopi visibel na Venezuela cu ta dramaticamente malo, awor bo ta mester cuminsa wak E ministernan duna dunando splikashon. Ami si duna kuenta i rason. Eksakto. Kon bin i ki ta bay hasi pa mehorá. Si bo tin e un resultado di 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 inseguridat asina haltu manera esun di Venezuela, awor tin posibilidat di yama e minister, yama e e hefenan polisial i wak kiko ta sosodiendo. Ora bo tin korupshon, problema di droga, Problema, distinto problema ku no tin investigashon den Kongreso, awor bo tin e posibilidat di kuminsá un investigashon. E Kongreso tabata den e sentido ei na soño ultimo añanan Na soño. i ku Chávez den Miraflores no enta ni riska interpelá niun minister. Sí. E origen di e poder tremendo di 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 e gobiernonan aktual chavista ta pa un, mi ta kere, un eror di oposishon aña 2005 ku nan no a bai elekshon di di diputado, Aha, ku anto e nan nan a keda sin bai, korekto. E e Asamblea Nashonal di 2006 pa 2010 Tabata un tabata tin un PSV poder den absoluto. su totalidat. Durante e aña nan ei, nan a renova tur e Tribunal Supremo di Hustisia. Tin 32 magistrado. Mayoria di nan di riba tur sala ta Di di Chavez. Incondicional di nan. Tin hopi di nan cu no tin ni sikiera tin requisito suficiente pa bira Pa pa magistrado. No tin educacion, por ehempel, of especialismo. Si. E e Conseho Nacional Electoral, e organismo cu ta haci eleccion, tambe ta consisti di cinco hende. Cuater di nan ta chavista, anto tur decision ta ta tuma pa tres hende. Anto durante ultimo dies aña tur decision electoral semper ta cay favorabel pa Pa PSV. Pa PSV. Anto bo tin chens awor di balansá esei. E asamblea di aña 2005 tabata desbalansá kompletamente pa fayo di oposishon. Anto nan a nan a desmontá e struktura demokrátiko. I mi tin ku sta hopi responsabel ora mi ta bisa demokrasia. Demokrasia ta un konhunto di lei ku ta primintí un balanse, ku ta Korekto, ku ta balanse. ku ta duna opshon di diskushon. Korekto. Pa tur Niun desishon. bando no ta trèk di mas. Eksakto. E ta. Esei ta esensia di demokrasia. Bo Korekto. tin rul, pero e rul ta ta einan pa logra balanse. Lokual nos tin na Venezuela ta mesun rul, mas òf ménos, pero bo sin kurason. Paso e balanse no t'ei. E motibo pa e cual e democracia ta e un invento no t'ey. Anto ta un democracia disfuncional, no ta funciona. E congreso di e congreso ultimo tabatin mayoria simpel di gobierno. Anto nan a mantene e structuranan y nan a duna tres cuater bia e ley habilitante pa presidente por Tuma medida. Tuma, traha ley. Traha ley. Anto e asamblea tabata drumí. Awor nos ta bai tin un asamblea ku tin poder pero awor den oposishon. Kiko nos ta spera? Ku e balanse mester kuminsá atrobe. E asamblea aki ta un asamblea spesial kaminda nos tin ku nan tin ku korigí tur e kos ku ta robes pa e siguiente asambleanan por bira e bentana kaminda tur e problema mester ta diskutí. Nos no ta mira e diskushon di e problema ku ta afektá hende tur dia riba e asamblea aktual. Ya, ya. E ta bira awor aki tòg un periodo asina interesante Difísil. pa nos wak ku tin inklusive tambe su peligernan, laga nos bisa, den e periodo aktual, ounke nos tin ku bisa ku e tendensia ku a surgi na Amerika Latina kaminda Macri a gana na Argentina, Dilma Rousseff nan ke bah'é na Brasil, asta nan ta papia malu di Lula, figurá bo ku tabata un presidente ku ama kere brasileronan tabata karga, nan a kima popchinan di Lula den e mesun Brasil ei. Evidentemente ku algun otro aspekto bo ta mira ku sosialismo den e region aki i henter e plan di Alba aki por bira un frakaso. Sí, pero bon, e demokrasia, e balanse atrobe, E ta e lokual ta e bon pa kualkier pais ta pa bo tin tres kuater aña pa hende ku tin e ta hasi énfasis riba produkshon, despues tres kuater sinku aña pa hende ku ta hasi e énfasis riba e distribushon etsetera. Korekto. Asina bo por bai dilanti. No ta bon pa bo tin Un banda 30 so ta aña bai. un banda so. No. No ta No, relevante e kua ta bai. banda e ta. No. I por sierto mi ta kere ta un dje motibunan pa kual kos a bin kai den otro na Venezuela ku tabata muchu den un solo direkshon. Mi ke tira un bista mas aleu riba futuro, inkluyendo tambe nos akinan, ama bin ta insistí semper, kos bai bon na Venezuela e ta bai bon aki, kos bai malu na Venezuela e ta bai ménos bon aki. Nos ta bini bèk seguidamente ku mas awe den Konklushon. Presidente, nos ta bek anto den nos edishon di Konklushon di awe. Nos ta papiando riba e situashon na Venezuela ku mi invitado Luis Alfredo Limongi, eks presidente di VENEX, e asosiashon di ekspatriadonan venezolano, i naturalmente siguiendo djaserka e desaroyo ku tin serka nos bisiñanan. Awor nos a referí na e aspektonan ku sigur a hunga un ròl. Kon lié por solushoná e desabastesimiento ku a kousa e reinan largu di hende, ounke nan ta bisa bo ku te bachakeronan tabata para den rei, asina presidente Maduro a bisa un bia, pero m'a mira hopi hende grandi, hopi hende sin masha posibilidat tambe para den rei, ke mendi no ta tur hende por a kumpli serka bachakero tampoko. Kon lié por solushoná e kos? No, no ta un kos di un dia pa otro. E ta e por tuma E por mas tuma ku un tempu. aña. E por tuma un aña mes. Sí, pero, Pero e pero e tin di haber ke nivel di produkshon nashonal? Einan ta e klave. Pa bo por haña produkto, bo tin dos opshon. Òf bo ta produsí produkto òf bo ta Importá. kumpra, importá produkto. E importashon na Venezuela, e outorisashon ta ta bai via di gobierno Sí, completo. pasobra bo no ta haña dòler Sí. liber pa bo por No, i na kumpra Venezuela bo nada. tin tres nivel, kuater nivel di dòler distinto, Aha. tres plus un liber, Sí. i e esun di mas abou ta seis i e otro di ariba ta seteshen i pico. Bon, e riba kaya ta nuebeshen kaba. Exactamente. Anto e mihó negoshi ku bo tin na Venezuela ta haña dòler di I seis bende nan. bende Na, sí, na sí. cualkier prijs. Aha. Anto, ken ta bende e dólar? E organismonan oficial. E, esey ta un generador di corupcion. Aha. No ta irrelevante si bo ta un eh, Papa Francisco of si bo tin control di un cos cu ta bale seis, pero bo por bende na ochoshen, bo ta haña Claro. hopi presion. Bo ta haña, pa bo Bo no ta haña, hacié. presion no, bo ta haña hopi amigo cu ta bay Aha. bisa bo, ah, Homber. claro. Bo por bira rico akinan. Anto, si bo ta haña dólar i bo ta kumpra produkto bende riba kaya, ta un negoshi mas òf ménos chikí, pero si bo ta bende e produkto moneda, e dólar, bo ta haña mas sèn. Anto e e des e e desmotivashon pa importá produkto ta grandi. Tambe bo tin ku ku wak ku tur e e e produkshon na Venezuela ta na un estado dramátiko. El a para kasi, no? Dramátiko. Tambe pa falta di ekipo, falta di Dòler pa bo por kumpra loke bo mester pa produsí. Sí. Bo tin durante hopi aña un proseso di ekspropiashon. Manera e teranan, e kompanianan, etsetera, a bai kai riba man di gobièrnu. Si bo ta mira e produkto di e kompanianan ku a bai serka gobièrnu ta hopi pober, oke. Awor e lei ku mester kuminsá, e Parlamento nobo mester kuminsá traha pa kambia e esenario aktual ta lei ku tin ku garantisá abastesimiento. Kon bo por garantisá abastesimiento? Nan tin un nan tin un lista di lei ku nan ta ku nan a prepará riba e site di Unidat bo tin bo por haña e lista di tur e lei i ku un deskripshon chikitu. Lokual ta afektá e abastesimiento ta korupshon, distribushon di di e dòler di di e i produkshon. E bo tin ku revertí a lo ménos e e empresanan ku tabata produktivo ántes, bo tin ku revertí e proseso di ekspropiashon. Bo tin ku duna garantia pa hende ku ta hasi invershon na Venezuela por rekuperá su ganansia i un garantia ku nan ta bai tin un reglanan stabil pa nan por invertí. Si bo ta hasi, pa bisa e kambionan chikitu ei, bo ta bai kuminsá wak ku venezolanonan ku a bai eksterior Ta bini bai bèk. kuminsí, Awor, ta bai kuminsá asamblea, invertí. asamblea so por hasi e kos ei sin Asamblea por kambia, Miraflores? i asamblea por kambia e marko legal. Asamblea por pone un límite pa e manera ku e gobierno ta traha. Pero e gobierno ta esun ku ta duna e, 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 ku ta aktua. Pasobra e por Anto, veta algun aspekto di, di asamblea tambe, no? Tin un límite, sí. Tin un límite, pero nan, nan ta kuminsá un pleito entre poder. Pero e asamblea por kambia e marko i ora bo tin un reglamento ku ta mas favorabel, invershon por kuminsá yega. Ora invershon ta kuminsá yega, e produkshon mester kuminsá subi. Si bo ta hasi un un kambio di regla pa e tipo di dòler bira ménos i bira un i tin un tiki mas estabilidat, e negoshi di e sèn ta bai. Anto e e e hende ta kuminsá atrobe importá kos pa bende kos pa gana sèn, lokual ta bon den tur pais. Asina ei ke meni ta un un situashon ku ta algun rekisito mester bai bon pa bo por atendé ke falta di di abastesimiento ku ta un problema grave ke e pais ta konfrontá. I bo ta mira nan lòs e dòlernan hasié mas asesibel pa industria, komersio, dòler? Sí, pero bo no por di un dia pa otro bo no por kambia un estruktura asina hasié un dòler liber. No, mi ta komprendé. No. Awor, Venezuela ta hinkando hopi plaka por ehèmpel den Petrocaribe. Mi ta kere den Alba tambe, pero Petrocaribe especialmente. Bo ta mir'é cu bida den futuro pa un pais cu necesidad ta regalando, manera ta regalá den Petrocaribe? Bon, Petrocaribe, Petrocaribe ta un black box cu oposicion mester wak kico ta aden. Paso, segun m'a haci mi investigacion y ban bisa den papel, despues di e ora e dolar, e baril di petroleo ta riba 60, e ta activa automaticamente un mecanismo di facilidad pa e otro paisnan. Awor e petroleo ta abou di dje. Bou Lo cual nos bou di mester 40 awor tambe. Casi 30. Kico nos tin cu, kico mi ta pensa nan tin cu haci? Nan tin cu wak si en berdad nos ta bendiendo petroleo cu un condicion especial of nos ta regalando Sí, petroleo. pasobra e asunto di barter, ke men di haña produkto, tin dje islanan aki ku ta suku so bo pone di nan, òf guineo ku ta kos ku Venezuela mes tin Òf nada, nos na no sa. kantidat. Òf nos, òf, òf nada, Òf nos no sa. nada, nan tin. Nos tin ku korda ku Petrocaribe no e tin e nomber awor, pero den pasado nos tabata tin Pacto de San José. Kaminda Mexico ku Venezuela tabata Tabata duna hasié kondishon huntu, espesial pa korekto. Petroleo pa Caribe. Mi ta kere Petrocaribe ta bai sigui den futuro of cu otro nomber mi no sa, paso nos ta den un vecindario, nos tin un condicion beneficioso cu petroleo y nos por duna cierto facilidad. Locual nos no por acepta mas ta yuda un gobierno dictatorial mane esun di Cuba cu un petroleo gratis. Sí, y Mi no Cuba sa si no ta ta asina, pagando, pero of e ta pagando cu dokternan ta bisa. Bon. No ta conoci. Sí. Ya. Pero mi ke men e relacion entre Cuba cu Venezuela tambe ta un cu lo wordo somete na escrutinio debidamente awor aki. Con Polaco. Awor nos un poninga, nos mes ta pendiente. Di PDVSA pa invertí aproksimadamente 3000 mion di dòler den e operashon di refineria akinan pa mehorá i hasiel mas limpi. Mi ta kere ku bo yega awor aki na Caracas pa papia riba e kos di bo ta hendenan kla pa sinta skucha bo, no? Pa invertí e mionada ei den e negoshi. Sí, pero nos tin ku korda ku Isla ta un kos ku ta benefisiá Venezuela tambe. Sí, paso nan ta yando produkto djaki e na awor aki. Sí, e refinashon di petróleo, mi no ta eksperto, pero ta un, ban bisa un tren ku ta kuminsá ku un, un, ta un kadena. E e refineria Isla ta mei mei di e kadena. Ban bisa Venezuela no por skapa di manda su petróleo pa Isla pa haña sierto produkto, sierto fase di e produkto. Pa Kòrsou tambe Venezuela ta importante, paso e konfigurashon di refineria ta masha pegá ku e produkto di Venezuela. Pa almasenahe tambe no? Pa China por bin ku su barku grandinan bin ku e krudo ku Venezuela, Venezuela debe China, e debe China basta sèn no? Sí, esei ta otro kos ku e asamblea mester investigá. E akuerdonan ku China, ku Rusia di armamentu etcetera, kos ku mester bai ku aprobashon di Asamblea Nacional. Esei no a funshoná den pasado. Pero por sierto, pakiko, ki nesesidat Venezuela tin di un karera armamentista? Ken ta menasá Venezuela pa e tin ku arma su mes asina? Gonzalo, mi ta hasi mes un pregunta. Pero sigur e negoshi di kumpra armamentu ta grandi. Anto e oskuridat riba e negoshi ei ta mas grandi ainda pasobra bo no ta duna detaye pa motibu di estrategia. Pero mi ta kere ku mayoria di kos ku Venezuela a kumpra ta negoshi pa un sierto kantidat di hende. Korupshon atrobe. Korupshon atrobe, grandi. I nos tin hopi informashon ku mayoria di kos ku Venezuela a kumpra di armamento no ta optimal. Ta kos bieu di guera, guera friu, ku no ta. No ta kos tambe ke men lo mas sofistiká di loke tin tampoko. Anto e un investigashon mester kuminsá. Mester bai klarifiká. Klaro. Ok. Nan mi menshoná algun diarionan tambe ku tòg ta den notisia konstantemente e problema limítrofe ku Guyana. Ki bo ta antisipá di esei, di Esequibo? Bon. Bo a saca mi completamente, mi tabata den e cos ei. Sí, pero, pero, wak, nos tin un comportacion di gobierno di Venezuela cu nos bisiñanan durante e ultimo aña cu ta artificial. Paso e kier a crea manera nacionalismo mi ta haña, no? Sí, sí. Pero e problema cu Guyana e ta un cos caminda nos mester ta hopi serio, studia hopi profesionalmente. Dicon? Venezuela a abandona, en berdad, e rayon di Guyana durante hopi aña. Sí, 1800 y tanto. Sí. Nos mester ta trahando hunto, ban bisa, pa un comision di gobierno di Guyana cu Venezuela pa busca un solucion. Nos no a haci nada. Nos no a haci nada. Durante e ultimo añanan di gobierno di Chávez, e a logra un acuerdo cu Caricom, caminda Caricom semper ta apoya tur e tur votacion di na na e OEA, nan ta bota hunto cu Venezuela y mesora nos a cuminsa haña un politica di distraccion cu Guyana. Venezuela no tabata mira Guyana mes. Durante e añanan ey di Chávez, E nan a kuminsá hasi eksplotashon di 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 rekursonan natural den Esequibo. Sí, sí. Awor kiko ta pasa? Despues ku bo tin tres, kuater aña, sinku aña sin hasi reklamo, bin un proseso di di kaminda bo mester popularidat i Nicolas Maduro a kuminsá, Epa, oh, esaki wak, por yuda nos. Pero ta bo fout, ta bo fout. Anto kiko a pasa tambe? Den gobierno di Guyana antes tabata tin gobierno socialista. Awor tin oposicion ta den Guyana. Anto nan a cuminsa bringa cu e presidente nobo. Pero e politicanan tabata di antes, di e complacencia di Venezuela. Nos mester tuma e asunto di Guyana cu seriedad. Despolitisa e problema, pasobra ta un problema di Venezuela, no di chavismo, no di oposicion. E problema cu Colombia ta mas Sí, e fronteranan. Bo ta kere cu lo abri fronteranan cu Colombia? Pasobra esei a causa den e region fronterizo hopi problema. Hopi problema y e afectacion ta cay riba e hende, no riba e gobierno di. No, ta tin casonan di expropiacion, di deportacion, lamentabel. Sí, e ta mane e frontera di Táchira cu Colombia ta mane punda cu otro banda. Mayoria di hende ta biba akinan, ta traha einan. Semper nan a biba asina tambe. Mi escol ta di. Di un banda pa otro. E famianan ta mezcla, no? Bo no tin hende cu ta. Anto ora bo cera e frontera bo ta afecta tur e familia, tur e negoshi, tur e. Pero ta un cos artificial atrobe. E explicacion cu nan a duna ora nan a cera e frontera no ta suficiente pa bo splica lunanan di un No, mi ta cierre di. comprende. Mi tin mas punto pa papia, pero mi tempo a bai. Awor si Limonchi den un minuut cu mi a sobra. Satisfecho cu e resultado, bo ta mira Venezuela ta bay sali for di su situacion actual, mehora bida pa venezolanonan? Mi ta satisfecho, Gonzalo. Mi ta mi ta sinti cu nos ta cuminsando un cambio di direccion cu ta importantisimo pa Venezuela, pa e bisiñanan di Pa e Venezuela. region y pa nos aki. Sí, pero nos tin cu tene cuenta cu e ora e oposicion ta gana, nan tin un responsabilidad hopi grandi cu tur hende. Nan tin cu cuminsa mustra locual nan a denuncia den pasado. Nan tin cu cuminsa mustra cu nan ta bay eherce e autoridad pa tur hende. Nan mester, nan no por cuminsa traha pa cambia un situacion inhusto pa otro situacion inhusto. E mester ta husticia colectivo. Sí, nan mester tene cuenta cu dilanti di nan den asamblea nan tin hende selecta, bota pa. Elegi pa tur hende. Pa hende cu derecho. Tin cu bin un periodo di respet caminda tur hende por cuminsa traha pa soluciona e problemanan grave cu nos tin na Venezuela. Lo mi haci apelacion otro riba bo tempo sigur den futuro pa wak con cosnan ta sigui na Venezuela con bay bin ami ta insisti cos bay bon na Venezuela e ta bay bon pa nos aki tambe y ta importante sigur cu e refineria pa nos tin masha bon relacion cu Venezuela y cu Miraflores especialmente y asamblea. Danki pa bin seca nos awe. Oh, masha danki pa invitacion. Ok. Televidentes, Luis Alfredo Limongi, ex presidente di Venex, tabata nos invitado y nos ta gradici e abo amabilidad pa sigui e programa. Pa tur e buenenan aki na CBA TV, ami ta Gonzalo Cuales gradiciendo un dia mas. Coracio hende contento pa mi, next time nos ta purba hacié ainda mas mihó. Danki, bon nochi.